Nyob zoo na, nyob zoo na yom. Tam sim no ces kuv tuaj mus pub npua, kuv tuaj mus pub npua na yom, ces kuv yuav coj peb mus saib npua ua ke na, peb mus saib npua ua ke seb ho zoo li cas na yom, seb peb tus npua me me los loj loj na yom, txom txom nyem ces peb nyob zoo li ntawm no xwb os, peb nyob nrog nkauj npua li no thiab na, ces nej saib no na, ntawm no yog ib tug thiab na yom. Tes tes tsis ncaj li, xyov taw mus li cas yom. Tus ntawm no na, ntshe yuav taw no thiaj ncaj yom. Tus ntawm no na, ntawm no yog ib tus npua loj kawg na yom. Leej twg yuav yuav noj ua tshoob no los twb zoo thiab na. Ok, ces tam sim no peb tus yog tus ntawm no na yom. Ok, nyob lub nkuaj ntawm no na. Nyob lub nkuaj ntawm no ces kuv coj peb mus saib na yom, peb mus saib seb ho zoo li cas thiab na, yog li ntawd peb mus saib ua ke tos tias seb zoo li cas na yom. Ces kuj yog tus tij laug lawv cov thiab na yom, lawv tus. Ho tus kuv cov pub ces yog tus nyob hauv lub nkuaj hauv no xwb os, tus me me hauv yom, ces tus hauv thiaj yog peb tug na. Ok, ces yog li ntawd, tsam npua los noj ntawd thiab, npua los noj qhauv thiab. Ok, loj kawg nkaus na yom. Peb tus ces tseem yog tus me me hauv xwb os, nws tseem tsis tau loj yom. Kav tias ntshe xyoo no tawm ib xyoos rau lwm xyoo mas nws thiaj li loj na. Leej twg xav pom kuv lub neej na yom, kuv lub neej ces nyob tau zoo li no xwb. Ok. Loj dhau thiab, ntshai thiab na. Ok, ces kuv yuav tsom peb lub siab lub zos na yom, rau nej ho tau saib thiab seb ho zoo li cas li cas na, kuj txom txom nyem kawg nkaus thiab. Ho tseem xov laj kab li qhov nej pom ntawm no xwb na, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg mus teb tshua txhob leej txhua tus. Ntawm no ces kuj yog lawv xov laj kab, hauv no kuj muaj npua thiab na. Lub ntawm no thiab los rau lub nej pom nyob rau puag tom tsob uas nim no maib xav na yom, tod kuj muaj ib tug loj thiab na. Sab tid kiag kuj muaj thiab yom. Kuv yuav coj peb mus saib kom txhua na, tab sis mas tos kuv pub no, kuv pub tus ntawm no tso. Yuav xuas lub thoob no na, lub thoob no yog cov qhauv npua na yom, qhauv npua. Ok, ces yog li ntawd ces mus saib na, mus saib tias saib kuv pub npua cas, kuv yuav nce tus ntaiv rau, kuv yuav nce tus ntaiv ntawm no xwb yom, tab sis mas tseem yuav muab tus ntaiv ntawm no laug rau hauv tso na. Ok. Ok, saib na. Lub neej nyob pem roob ces yeej zoo ib yam peb no xwb os. Ok, yog li ntawd ces kuv yuav nce ntag na, kuv yuav nce ntag na, ua zoo tsam poob thiab. Ib sab tes tuav koob ho ib sab tuav qhauv npua li os. Yuav nqes cas thiab ua. Ok, laib kiag na. Ok, nqes laib kiag na yom. Ces tam sim no kuv yuav pub npua na. Kuv yuav pub npua, ok, tus no thiaj yog kuv tus na, thiaj yog peb tus npua. Ib tug npua xwb os, tab sis mas kuv yog tus tswv na yom, ces xuas ntau peb hais tias peb tug npua no na yom, tus no thiaj yog peev xwm tus, peev xwm niaj hnub thaij video rau nej saib, ces tus no thiaj yog peb tus npua na. Ces yuav muab pub li no na yom. Ok, zoo li no na. Leej twg tsis tau pub npua dua ces saib kuv pub na, saib kuv pub seb zoo li cas na. Ok, tsis muaj pob kws, tsis muaj nim no zaub npuas ces muab xuas xwb os. Lub caij no tsis muaj qoob muaj loo na yom, ces tsuas yog muab xuas nplej no xwb os. Ces yuav tau hliv kua thiab no yom. Ces na, ok, zoo no na. Leej twg lub neej tsis nyob pem toj siab nyob pem roob ces tsis tau pub npua, twb tsis pom txog Hmoob lub neej ces seb pub npua zoo li cas na yom. Ces tam sim no kuv hliv kua na. Saib na, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Lub neej nyob toj siab yom, nyob toj siab ces haj tseem zoo li no tiag. Haj tseem khwv khwv li qhov nej pom ntawd no. Ces na, kuv tsis muab pas li os, kuv xuas tes xwb. Ces yog ces ua lub niag nkuaj dog dig li no rau npua nyob xwb yom. Ces tus nraud kuj yog tus loj kawg nkaus thiab, leej twg xav tau npua no los kav tsij nug los tau na. Kav tsij nug los tau. Ces tam sim no kuv pub npua tas na, kuv pub npua tas ces kuv ho yuav mus rau sab nraud thiab na yom. Lawv tab tom txiav taws thiab los na yom, txiav taws puag pem no los. Ces kuv coj peb mus saib sab nraud na, saib zoo li cas na yom. Kuv rov qab nce, nce laj kab rau, nce ntaiv, tsis yog laj kab, nce ntaiv, tab sis ntaiv txaus txaus ntshai xwb. Txiav taws los, txiav taws los. Ces kuv rov qab laug tus ntaiv no, kuv laug tus ntaiv no rau, tsis yog tus no, tus sab tod. Rov qab muab tus ntaiv ntawm no rub coj los tso, khuam saum no rau na. Yog tsis khuam no ces nim no npua muab tshov tshov na yom, ces piam tas. Ces no na tus puag ta na yom, saib peb lub neej na, peb lub neej nyob rau pem toj siab no ces yeej khwv khwv li no na tsoom phooj tsoom ywg. Ces kuv yuav mus saib tus ntawm no, coj nej mus saib os. Yog tias txhob yog vim nej yog kuv cov me phooj ywg thiab nej txhawb txhawb nqa kuv ces ntshe kuv twb tsis muaj siab thaij na, twb tsis muaj siab thaij rau nej saib yom. Qhov no xov laj kab na, mus tsis laib na. Yog mus laib no mas kuv yuav mus sab hauv na yom, seb sab nraud puas tau kev. Mus saib sab tid saib ho zoo cas thiab na. Nkag qhov no xwb yom. Ntawd tod twb muaj laj kab, kuv mam mus thaij tus hauv rau nej saib na. Kuv nqa lub thoob mus tso tim kev tso ces mam mus saib lawv cov npua na, saib nej puas nyiam na. Zoo no na. Ces kuv coj peb mus saib sab hauv thiab na yom. Mus tsis laib pab. Mus thav laib tib lawm laj kab no. Thaij npua no xwb. Thaij muab tso rau hauv no thiaj tau saib xwb. Thaij cov npua no. No, saib na yom, npua na yom. Saib seb zoo li cas li cas na, loj kawg nkaus. No mas twb yuav luaj tus puag ta kuv thaij tod, tab sis tus no tsis tau loj heev thiab, tus no tseem yau zog tus tod yom, yau zog tus tod. Saib seb zoo li cas na, peb lub neej ces nyob pem roob na yom, nyob pem roob ces yeej kawg li no na, yeej tus. Ib pliag kuv mam thaij os. Ib pliag kuv tseem yuav thaij tus nyuj sib nraus no thiab na, nyuj sib nraus yom. Ces nej tsoom saib sawv daws na yom, nej ho txhob tawm txhob reem tshem mus na yom. Ces kuv saib tus tom no thiab, tus no loj kawg thiab no, tus no na, loj kawg na yom. Ces kuv ho mus saib tus puag pem no thiab. Saib tus no na. Tus no tseem tsis tau loj heev thiab sub, los loj thiab. Loj kawg nkaus thiab. Peb lub neej ces yeej nyob nrog npua ntau xwb no yom, nyob nrog npua ntau xwb. Ces qhov puag ta kuv pub ces nyob ntawd, tus npua loj loj puag ta ces nyob ntawd thiab. Loj kawg, tab tom tuaj pub na. Pub npua los? Pub npua los? No na, tab tom tuaj pub thiab na, ces peb saib os. Saib na, Hmoob lub neej pub npua nyob rau puag pem no ces deb deb nroog yom, kuv yeej pub no xwb na. Tsoom saib sawv daws na yom, nej ho saib saib thiab os. Khwv khwv tas zog. Tus tod leej twg tus? Tus tod leej twg tus? Txhiaj Neeb los? Yog cov tij laug lawv xwb, cov tij laug lawv xwb na. Ces peb ho los mus saib tus nyuj sib nraus nyob tid thiab na. Tus nyuj sib nraus nyob rau puag tid na yom. Ces nyob puag tid no. Ces tus nyuj sib nraus mas tab tus tij laug na yom, tus tij laug kom muab thaij tso nej saib thiab, ces kuv yuav mus thaij na yom. Ntawm no ces lawv twb tuaj pub tas no suab tus no na. Saib seb ho puas nyiam na, thaij ib tiag ntxiv thiab yom. Loj kawg na, loj kawg nkaus na yom. Peb lub neej ces yeej zoo li no xwb os. Kuv thaij niag nyuj tas thiab tseem tshuav thiab, tseem tshuav uas npua coob ob peb tus thiab. Ces kuv nqa lub thoob ntawm no tso sab tid thiab tso. Nyob toj siab nyob rau pem roob no ces txom nyem zog los yeej nyob tau kaj siab zog thiab na. No na, tus nyuj sib nraus yom, tus no yog nyuj sib nraus. Saib seb nej ho puas nyiam na, saib seb nej ho puas nyiam na yom. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Seej seej xwb os, seej seej xwb. Kub zoo nkauj tshaj na yom, kub zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj tiag. Kuv twb thaij ib zaug rau hauv kuv daim clip lawm yom. Saib seb nej ho puas nyiam na. Zoo nkauj heev na yom, seej seej xwb os, tus nyuj no mas nws tsis qus na, nws tsis qus li, seej seej xwb. Ho yog zoo nkauj tiag tiag na. Niag tij laug tias kom muab thaij seb puas muaj neeg nyiam lawv ho puas yuav no. Nyuj sib nraus mas kim kim heev thiab yom, ces yog cov zoo nkauj ces yeej yuav tsis tshua tau na. Kub zoo tshaj plaws thiab os. Zoo nkauj kawg na yom. Sab tom no kuj muaj twm thiab, twm thiab. Muaj twm thiab tab sis mas kav liam kuv hais thaij npua ces kuv mus thaij npua pem no thiab na. Hauv no thiab yom, hauv no thiab na, no yog ib tug maum npua. Ob peb tus me nyuam li na. Maum npua na. Yog tias cov maum npua laus li no lawm ces tej zaum nws kuj me me thiab yom, me li no thiab na. Saib na. No nej tus kab niam hlob tus no na. Tus ntawd thiab. Es tus me hauv no ne? No hwm tuaj los. Saib na, saib ho zoo li cas na yom. Saib seb nej ho puas nyiam thiab. Zoo nkauj kawg nkaus na yom. Nyob rau pem no ces peb yeej tu npua li ntawm no xwb, tu npua zoo li no xwb. Saib tus ntawm no thiab, saib sab tod puas muaj thiab. Tus hauv no, tus hauv no loj kawg thiab. Loj kawg na. Tso nej saib na. Loj kawg na. Ua rau kuv cia li hais lus laus tas li. Cas tsis muaj ib qho es kuv yuav tsom tau kom pom tus npua tag nrho nej saib ne yom. Ho kuv saib saib no puas pom ne. Kuv yuav cev no hauv, kuv yuav cev me me, nej saib ntiav puas pom. Li no na. Nyiam thaj lawv pom li no xwb os. Tus no loj kawg nkaus thiab. Kuv sab tes tsis tawm tsis laib los thiab sub. Loj kawg na, loj kawg. Muaj me xav no thiab yom, muaj me xav thiab. Muaj me xav thiab, ntawm no ces kuj yog lawv kaw ntoo thiab yom. Peb nyob rau puag pem tej roob xwb os, qhov no saud ces roob li roob xwb os yom, ces kuv ho thaij thaij no rau nej saib yom, nej saib no xwb thiab. Leej twg ho nyiam li cas no los ho sau ntawv rau hauv qab thiab. Peb lub neej ces zoo no, peb lub neej ces zoo no. Hmoob neej ces yeej nyob rau pem roob yeej pub qaib pub npua, tu tsiaj tu txhuv, yeej zoo li no xwb, nyob tau kaj kaj siab na. Nyob tau kaj kaj siab kawg nkaus ces tam sim no kuv yuav los mus tsev xwb yom, kuv los mus tsev xwb. Tus nyuj no saib seb puas nyiam na, txhob nco qab qhov los mus nias tiv tam caum thiab ho sau ntawv comment rau hauv qab kuv daim clip thiab na yom. Ces tam sim no kuv yuav mus na, kuv yuav mus tsev xwb yom, kuv yuav tau txoj kev no mus rau pem tod xwb os. Ces zoo siab ntau yom, nej ho los koom koom saib thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab na. Yog li ntawd ces kuv peev xwm thov ua nej tsaug ntau ntau na. Yog li ntawd ces kuv thov caw nej sawv daws mus lawm, peb mam sib ntsib nyob rau lwm daim clip tom ntej ntxiv nawb.